Nüüd aga hea meelega esitlen meie järgmist esinejat, professor Mihhail Lotmanit. Mihhail Jurjevich Lotman on Eesti kirjandusteadlane, poliitik. Tegeleb üldsemiootikaga, kultuurisemiootikaga, vene kirjandusajalooga. Tema publikatsioone on väga palju, ta räägib akmeismi poeetikast, Mandelstami luulest, Pasternaki luulest, Josif Brodski luulest ja tema raamatud on tõlgitud, avaldatud nii eesti kui vene keeles. Mihhail Lotman on Tallinna ülikooli professor ning teaduslik töötaja Tartu ülikoolis, vanem teadur. Aga täna kuuleme Ossip Mandelstamist ja lihaks saanud sõna poeetikast. Palun. Ma olen väga tänulik kutse eest siin esineda ja ka selle tagasihoidliku sissejuhatuse eest, minu tagasihoidliku isiku sissejuhatamise eest. Me räägime siin poeesiast ja teoloogiast, võib-olla ei saa ma piirduda ainult ühe või teisega oma ettekandes. No vot. Vaid räägime kokkupuutepunktidest. Siin te näete tsitaati Kumiljovi, Nikolai Kumiljovi luuletusest sõna päeval, mil lõi maa ning taevaranna Jumal ja meid juhtis targal käel, sõna väikese või seisma panna, kantse purustati sõnaväel. Unus meil, et särama kõik pannes võimas vägi sõna kumal on. Evangeeliumis on Johannes ütelnud, et sõna Jumal on. Ja see Kumiljovi avaldus on just kui uue poliitilise süsteemi deklaratsioon, kuid ta ise veel sellesse süsteemi ei kuulu. See, mida Kumiljov ütleb selle tegid teoks Ahmatova ja Mandelstam. Ja me näeme siin sõna jõu väge, mis on loodud Jumala poolt, selle sõna vägi. Kõigepealt räägitakse loomise loost, räägitakse sellest, kuidas sõna peatab päikese, kuidas ta purustab linna, kuid siis eelviimases salmis tuletatakse meelde seda, et sõna ei ole midagi inimlikku. See ei ole mingisugune inimlooming, vaid see on kolmainuse teine isik. Ja mina räägin sellest, kuidas see avaldus väljendub Ossip Mandelstami luules. Kuidas see, mida siin on deklareeritud, öeldud, kuidas see seal realiseerub. Iga kunstnik, mitte ainult luuletaja, aga igasugune kunstnik esitab endale aegajalt küsimuse, millega õigustada oma tegevust, kuidas õigustada oma tegevust, kuidas õigustada seda utilitaarses mõttes, sest kunst on ju kasutu. Ja teisest küljest võib öelda, et on ka midagi patust. Kuidas seda kuidagi kõrgemast seisukohast õigustada? Luule, õigustus, põhjendus. Sellest on
kirjutanud Philip Sinni, üks renessansi aja luuletaja. Meie jaoks ei ole oluline see, mida nad täpselt ütlesid, vaid see, et pidevalt on vajadus õigustada oma tegevust. Ja lääne teoloogias, ise olen katoliiklane, lääne teoloogias saame me Jacques Maritaini filosoofiast vastuse. Maritaini jaoks kristlik kunst pole kunst evangeeliumi teemal või mingisugused illustreerivad pildid. Kristlik kunst võib olla isegi täiesti kiriku väline või isegi kiriku vastane, näiteks Baudelaire'i luule. Ainsaks kristluse kriteeriumiks on tema tõesus, sest kristlus on midagi tõest. Ja igaüks, kes tegeleb tõega, ja see on seotud mitte ainult kunstiga, vaid ka teadusega, ei saa olla väljas pool kristlust, sest kristus on tõde. See puudutab läänekiriku traditsiooni, aga mis puudutab õigeusu traditsiooni, siis üks võimalik vastustest tulebki just Mandelstamilt. Ja siin teine vahemärkus, mis on seotud Mandelstamiga, ta ei olnud ise õigeusklik. Ta pärines juudi perest, mitte usklikust perekonnast, tema isa. Kasvatas end ise Saksa 19. sajandi filosoofia taustal, nagu ütles Mandelstam tema kohta. Ta armastas väga kirjatarkust, oli sellest läbi imendunud, aga Mandelstami ema oli Vengerovi kuulsa Puškini teadlase sugulane, lähedane sugulane. Ja temalt sai Mandelstam selle keele, millest ennast väljendas vene keele. Sergei Averjantsev ütles, et sellised autorid nagu Adatevich või Mandelstam, kes üks neistis Poola päritoluga, teine juudi päritoluga, hindasid vene keelt kõrgemalt kui need, kellele saanti nii-öelda tasuta kätte. Ihada Tevich kui Mandelstam tegelesid kogu aeg keele kaotamise hirmu teemaga. Nende jaoks vene keel Mandelstamil või ka Ahmatova loomingus sõna ise on iseenesest midagi väärtuslikku. Isegi mitte väärtuslikku, vaid kõige väärtuslikum, mis üldse võib olla. Ja nüüd veel üks kõrvalepõige, lingvistiline kõrvalepõige. Või ei, enne seda veel üks väike tsitaat ühest varasest Mandelstami artiklist, mille pealkirjan Skriabin ja kristlus. Skriabin on heliloo ja modernist. Mandelstam käsitleb teda kristluse kontekstis. Kristlik kunst eelkõige peab olema vaba ja vaba on ta sellepärast, et ta sarnaneb kristusele, aga kristus on vabadus ja tõde. Ja see loominguline akt, see on pidev tagasi pöördumine pidevalt jätkuvale kristliku epohi loomingulisele aktile, mis sai alguse sellest, et Jumal sai lihaks. Ja sellepärast on kristlik kunst vaba. Kristlik kunst ei saa olla ohver. Ohver on juba toodud. Me oleme kõik sellest ohvrist säästetud. Ja maailm koos kunstnikega on juba lunastatud ja kristlikud kunstnikud on juba sellest välja jäänud. Need ei ole selle idee orjad.
Nüüd aga räägime lähemalt keelest. Kui me räägime Mandelštami keele kontseptsioonist, siis me peame meenutama üht-teist vene kultuurist. Vene kultuuris alates keskajast. Ja kui me räägime keskaegsest vene kultuurist, siis ei ole isegi selge, millest me täpselt räägime, aga me siiski räägime sellisest asjast. Siis oli meil tegemist lingvistilise müüdiga, võib öelda, ja see koosneb kahest osast. Esiteks see, et slaavi keeled tegelikult ju kõik tulenevad kreeka keelest. Või on kreeka keele variatsioonid. Nad on sündinud kreeka keelest, pidevalt toimub selline koostöö, kooskõla, nii nagu tallel emaga. Ja see on selline lingvistiline müüd, sest tegelikult keeleteatlaste seisukohalt see ei ole tõsi, aga sellise müüdiga me puutume kokku. 20. sajandil rääkis sama saksa keele kohta Heidegger. Samuti sidus vanakreeka keelega saksa keeles. Ta ütles, et ainult vanakreeka keeles oli võimalik filosofeerida. Ja kuna mina filosofeerin saksa keeles, järelikult on saksa keel sarnane vanakreeka keelele. Ja veel üks oluline märkus. Kreeka kirjasõna, mitte kreeka keel võib-olla ei ole see rõhuasetus siin. Kui me räägime vene kirjasõnast, siis seda mõisteti keskajal millegi negatiivsena. Öeldi, et slaavi keel ei ole üldse keel. Et siin on tegemist sõnade ja keele vastandamisega. Aga ja keel on midagi teise järgulist. Ja see on selline lingvistiline müüt, millest harati kinni vene kultuuris 18. ja 19. sajandil. Alguses ilmalikus käsitluses eriti edendas seda Lomonosov, kui ta asutas pani aluse uue kirjanduse keelele, siis kirjutas ta eessõnas kirikuraamatute kasutamisest. Kirikuraamatud on küll kasulikud, nad on kasulikud hingele, aga mitte Lomonossovi seisukohast ja mitte keelele. Et ilmalik sisu, seda tihti peale ilmaliku sisu peab kiriku keelega väljendama, see häiris Lomonossovit. Keel on sakraliseerunud. Slaavi keel ei ole selline keel nagu kõik teised keeled. Slaavi keel loodi spetsiaalselt liturgiliseks kasutuseks ning pühakirja tõlkimiseks, edasiandmiseks. See ei ole kodifitseeritud kõnekeel, see on keel, mis oli algselt sakraalkeel, kirikukeel. Ja see puudutab mitte ainult kirikuslaavi keelt ja keskaja kirjandust. Oluline on siin märkida, et keskajal oli väga oluline, et slaavi keel ei ole mitte ainult keel, et see ei ole midagi grammatikast ja loogikast eraldi seisvat, kui Maximus kreeklane püüdis tuua kirjasõna kuidagi kooskõlla grammatika ja loogika, siis see ei olnud just ka õige, sest need on ju inimese poolt loodud, aga slaavi keele sõna ei ole inimlik. Nüüd aga tuleme vene keele juurde. Keskaegne lingvistiline müüt võeti vastu ka kaasaegsemate autorite poolt. Kõige olulisem neist ehk on Puškin. Puškin Karamzini
õpilasena vastandub talle. Karamzin püüdis prantsuse viisil viia vene kirjakeelt vastavusse kõnekeelega. Ja slaavi vene versus franco vene vastandus tekkis tollel perioodil. Kas kirjutada nii, nagu räägitakse, ütlesid siis need, kes prantsuse keele mudelid toetasid, või siis selline arhailisem mudel, mida pooldas ka Pushkin, et see vene keel rajaneb slaavi keeles ja iga venelane kõneleb just seda päritud keelt. Ja see, seda võib näha kui vene keelt, kui väga õnneliku saadusega keelt. 11. sajandil vana-kreeka keel äkitselt avas kogu oma leksikoni, kogu oma harmooniavarandused ja andis üle oma läbimõeldud grammatikaseadused, oma ilusad keelekäänded, oma iluse suuresuguse voolavuse. See on tõepoolest nagu emalt lapsele üle andmine, rääkides niimoodi vene keelest ja niimoodi. Vennad Grimmid näitasid tol perioodil just seda, et keel areneb koos ajaga, aga mitte vene keel. Vene keel on täielikult immuune sellistele aja muutustele. Ta on juba ise olnud kõlav ja väljendusrikas ja nüüd omandab veelgi enam paindlikust ja õiksust, ütleb Pushkin. Ja selle võtavad pärast üle sümbolistid. Vyacheslav Ivanov räägib siin tegelikult seda sama, mida ütleb Pushkin, kuigi ta lisab siia veel ka selle õige usu mõõtme, mida Pushkinil ei olnud. Ja siin võib öelda, et tegemist on helleenluse kõike hõlmava keelega ja samamoodi on see kõike hõlmavus ülekandunud ka meie keelele. Nii omandab ta võime ühendada selgust sügavusega, materiaalset sunduslikust peenelt kõrgelennulise vaimsusega. Nii et juba ise keel on vaimuga täidetud mateeria. Ja Osip Mandelstam räägib artiklis sõna loomusest, midagi sarnanast, ja arendab seda ideed edasi. Vene keel on hellenistlik keel. Kõik elujõud hellenistlikust kultuurist on aidanud kaasa vene keele arengule ja siin on näha Leontjev ja Tšadajevi mõju. Aga siin on teistsugune järeldus. Siin on näha vaba kehastuse salasust ja sellepärast on muutunud ka vene keel palju kõlavamaks ja väljendusrikkamaks. Aga mida see tähendab siis see kehastunud kõlavus ja häälekus? Vene keel selle kehastus tähendab seda, et on vaja ka vaimu. Et tal on võime keeles endas kanda vaimu. Ja erinevalt kõikidest teistest keeltest on vene keel just kui universaalne kehastunud keel. Ja see on just kui see hõbe
pasun, mis, millest me justkui keeles saame edastada. Ma olen siin ladinakeelsed luuletused võtnud, et tuua näidet. Nii et vene lugeja näeb neid kui kohustust või imperatiivi ja vene keel on nagu kehastunud keel, mis on universaalsem kui kõik teised keeled, sest temas on see sõna poeesia olemas ja tal on ka eriline potentsiaal. Minu emakeel on magusam kui itaalia keele kõla, kuna selles kuulete kaugete harfide kõla. Nii et vene keeles on kuidagi peidetuna ka teiste keelte mõju olemas. Ja seda võõraste harfide kõla, see on midagi, mis on väga iseloomulik Mandelstamile. See kevad, mis voolab ning annab, teeb ruumi võõrastele harfidele. Nii et see tema mõistmine, poeetilise keele mõistmine levis tegelikult ka tema lemmik luuletajale Dantele. Dantest rääkides näitab ta, et laulja, kes improviseerib kreeka keeles, väljendab ennast siiski itaalia keeles, et mõtleb kreeka keeles, aga väljendab ennast itaalia keeles. Ja nüüd see kreeka keel kõlab läbi itaalia keele. Ja see on väga imelik aspekt ja lingvistika ning kirjandusteaduse seisukohalt on see väga huvitav, sest me teame, et Dante tegelikult ei kõnelenud kreeka keelt. Ja see on see meetod, mida Mandelstam kasutab. Ja ta kannab selle meetodi üle ka Dantele ja nii loeb ta itaalia poeet. Dante ei rääkinud kreeka keelt, aga Mandelstam sai kasutada kreeka keelt. Mis siis on see salakeel nii öelda? Siin on näha sellist sõnamängu saksa keeles surnud tot, vene keeles rot, riimub sõnaga rot, mis on jällegi saksa keeles punane. Ja Mandelstamil on palju sellist sõnamängu, neid on ka päris üksik asjalikult ära kirjeldatud, osaliselt ka minu enda poolt. Ja olgu siis tegemist kreeka või siis saksa keelega samasugune sõnamäng siin Petros, mis tähendab kreeka keeles kivi, siin Vaiskratsaniku puhul. Kalju või kivi, millel see kuju seisab. Et me näeme tegelikult kivi otsas justkui, kui peame silmas seda, et Petros tähendab kivi. Evangeeliumis on ju huvitav kirjakoht, öeldakse, et Kristus ei teinud nalja, tegelikult tegi küll. Nii et tal on sellised omapärased heebria naljad. Ta apostli nime ei olevadki tegelikult Petros, vaid ka Peeter, vaid Siimon. Aga miks siis Peetrus? Vaid sellepärast, et Kristus nimetas ta kiviks. Aga meie tõlgime selle ära Peetruseks, mitte kiviks. Aga siin oleks pidanud selle ära tõlkima, sest muidu läheb see kalambuur kaduma. Aga mida ta siis nüüd näeb
29. laulus Jumalikus komöödias. Kreeklased räägivad itaalia keeles, aga sealt kumavad läbi kreeka sõnad. Et on selline väljend lost in translation, tõlkes kaduma läinud ja nüüd on siis found in translation. Äkitselt on see kõik jälle üles leitud, et isegi Dante poleks arvatavasti osanud seda aimata. Ja nüüd päris imelikud luule read. Selles vaimses kriisis, mille Mandelstam, mida ta koges, ta kirjutas luuletuse vene saksa keelest. Ma tahaksin lahkuda, ma tahaksin anda tagasi keelele kõik see, mis ma talle võlgnen. Ma võlgnen talle kõik, aga ma pean sellest keelest lahkuma, ütleb Mandelstam. Nii et see lahkumine on just kui koi, kes lendab päikese poole, surma poole. Ta räägib saksa keelest. Saksa keel on see võõr keel. Ja see on just kui koorik tema jaoks. See on minu kaitse koorik ja enne kui ma sündisin, olin ma oma unenägudes raamat. Nii et see varjupaiga otsimine võõras keeles on midagi väga olulist, mis on siia peidetud. Ja siin me ei räägi mitte kõnest, vaid me räägime just sellest ülekantud tähendusest. Ja siin on kindlasti viide Johannese evangeeliumile. Mina olen tõeline viinapuu. Ja iga oks, mis vilja ei kanna, viinamarja omanik lõikab maha. Teid on juba sõnaga puhastatud, sõnaga, mida ma teile jutlustasin. Jääge minu juurde. Mina olen viinapuu, teie olete oksad, kes minus elab, see kannab vilja. Ja seda ütleb Logos, Jumala sõna. Nüüd aga räägiks lõpetuseks ka paar sõna metanoiast endast. Luuletaja töö ja teenistus on tõe teenistus. Kristliku poeedi teenistus on seda veelgi enam. Mandelstam püüdis alati sellele truuks jääda, aga tal oli ka mitmeid kriise. Üks nendest, seda juba nimetasime, see oli seotud saksa keelega ja keele vahetamisega, aga veelgi hullem oli seotud tõeotsingutega, kui ta 30. alguses oli sunnitud vene võimudega, nõukogude võimudega koostööd tegema. See koostöö ei olnud õnnestunud ja see peegeldus ka tema loomingus. Metanoia tähendab tõepoolest patu kahetsust ja sellega saab algust teha ainult siis, kui pat kõigepealt defineerida. Ja mitte ei püüa leida ainult õigustusi patule. Mandelstam asus väga suure innuga selle patu defineerimise kallale. Ja ta on kirjutanud selle luuletuse metanoia. Ma tulen põleva tõrvikuga kuue sõrmelise mitte tõe tarre ja see kuue sõrmeline mitte tõde või vale oli Stalinile viidates öeldud. Nii et siin me näeme pimedust. Me ei räägi siin enam
sellest, et pannakse põlema latern, mis tooks pimedusse valgust, vaid räägime põlevast tõrvikust. Vaadake, laske mul enda peale vaadata, sest varsti leban ma männi hauas. Ja see verine mitte tõde vale on just kui mingisugune pidusöök, mis on valmistatud millestki kohutavast. Ja lõpuks vaikus pool magamistuba, pool vangla. Mina olen ikka samasugune ja pole parem kui see verine ebatõde. Võib öelda, et need samad probleemid leidsid käsitlust ka Pasternaki poolt. Temagi puutus kokku nende samade dilemmadega, nii et teatud duaalsust võib siin välja tuua. Nii et see viiaastane periood elu hävitamiseks nüüd. Ja viimane luuletus, millest ma sooviksin rääkida, on siin teie ees. Ta teenib Nõukogude armees ja ütleb, et ma pean tegema midagi, mida ma ei taha teha, kuid komsomoli rakuke on väga jõuline, kuid ta teab, et need ei ole inimesed, kes kommunismi üles ehitavad tegelikult, vaid kes lihtsalt käsku täidavad. Ja ei ole mingit õigustust, mul ei ole õigust vabanduseks. Metanoia on seotud ka kenoosisega. Seotud alandumisega. Jumala inimeseks saamisega. See Jumala lihaks saamine oli kenoosise ennast ära andva armastuse tõestuseks. Ja selleks seda mõista peab kõigepealt oma elus ka enda käitumist õigesti hindama. Aitäh! Aitäh Mihail Jurjevičile. Nüüd on võimalus esitada küsimusi, vahetada muljeid. Palun tõstke käsi, kui teil on küsimusi. Поднимите руку, если вопросов нет. Tõstke käsi, kui ei ole küsimusi, ütleb esine. Et Eesti teoloog Uku Maasing on mitmes kohas kirjutanud, et ta unistab just lahti saada sõnade ja mõistete maailmast, et ta on nagu teel sellise puhta kaemuse poole. Et kas võib vaim eksisteerida ilma keeleta? Et kas see võiks olla meie siht kuidagi? See on sarjast hea küsimus. Hea küsimus tähendab, et ei, no saad aru, et Uku Maasingu vaimsus oli täiesti teine. Ta ühelt poolt nagu oli Luteri kiriku liige, aga teiselt poolt oli väga tugev selline idamaine ja ütleme budistlik vaikuse. Ütleme, vaikus on väga oluline ka kristliku kunsti jaoks. Helid, ka sõnad on võimalikud ainult siis, kui nad on eristatavad mürast. Ja
mida sügavam vaikus, seda võimsamad on sõnad või helid muusikas. Mu isa kord ütles, et kui ta küsiti, et missugust muusikat sa kõige rohkem armastad, ta ütles, et ma armastan kõige rohkem pausi suure sümfoonilise orkestrile. Ja siis lisas, eriti kui dirigent on hea. Nii, sõlm oli. Aga siin on väga oluline erinevus Uku Masinguga. Et kas vaikus on eeltingimus või vaikus on see lõpppunkt, kuhu me kõik suubume? Ja. Nii see on. Rohkem küsimusi. У меня был вопрос вот по поводу Mul oli endal küsimus. Секуляризация содержания ведёт к секуляризации языка. Seal räägiti sellest, et sisu sekulariseerimine või ilmalikustumine viib ka keele ilmalikustumiseni. Kas te tahate küsida Lomonossovi kohta? Kas see puudutab ainult 18. sajandit ja Lomonossovit või on see mingisugune üldine põhimõte? Ma arvan, et see on selline midagi, no raske on öelda, mis on üldiselt aktsepteeritav. Oli Lomonossov, Adurov, Tretjakovski, kuid muidugi Lomonossovi hääl oli kõige selgemini kuulda nende seast, kuid see, mida ma tsiteerisin, on just kui memorandum enda kasutuseks, enda käitumise juhiseks. Kuid kogu Lomonossovi kõrge stiili loomise püüdlused ja tema praktika, siin peab arvestama veel ühe olulise teemaga nõukogude ajal. Olid nii-öelda russistid väga selle vastu, aga nüüd enam ei ole nii väga selle vastu. Probleem on siin selles, et vene kirjanduskeel ei tule mitte idaslaavi kõnekeelest, vaid just kirikuslaavi keelest. Uspenski on sellest kirjutanud paljud teised. Ja vastu argument oli alati, et vaadake, kui vähe on kirikuslaavi juuri vene keeles, kuid tegelikult juured ei mängi siin väga suurt tähtsust keele seisukohast. Kui me räägime grammatikast, süntaksist, kui räägime vene põliinade süntaksist, vanade tekstide sõna kasutusest, siis on hoopis teine see olukord. Kui me räägime näiteks täiesti uutest sõnadest, nagu samaljot lennuk, siis kuidas siia puutub kirikuslaavi keel, aga puutub küll see, kuidas sõnu kokku tehakse või vizdehot sõna või siis kolhoos. See on jällegi näide idaslaavi mudelist. Siiski sellised samaljot tüüpi sõnu on rohkem kui kolhoos tüüpi sõnu, kui me süntaksit arvestame sõna loomet, kuidas liitsõnu luuakse. Lomonossov lõi kirjandustraditsiooni, ilmaliku kirjandustraditsiooni, mis rajaneb samas sakraalsele keelele, kuid sisu on ilmalik. Tõepoolest, no aga ikkagi see ilmalik sisu, selles ilmalikus sõnas jumalikustatakse tsaarivõimu. Ka seda on uuritud. Kuidas kodifitseeritakse võimu 18-19. Sajandi sõna kasutuses ja kasutatakse ka piiblitermineid selleks. Aitäh, kui rohkem ei ole küsimusi, siis täname Mihhail Lotmanit.